Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Tharijit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Karbi Anglong PGR VGR alongle alam aputhak pen Karbi Anglong Autonomous Council atum pen mei kangni. Upper Dokhra kachereng atovar prapjin pen keselam piji aphan Upper Dokhra ahavar arat atum pen kachiningri pon. KSA isibet kedoji aphan Borjan ahavar Karbi Rong Asar Amei atum pen kachiningri. USACA Diphu Regional Committee atum pen Sarthe Kramsa LP School along an kahumri dam. Raki angmu pen inut Mohammad Abdul Latif raikom saikhi riding kachingnang. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Karbi Anglong along PGR VGR alongle along aron re pen kedo kebe kechiso atum aphan ke tharlevek nangji pu pen kedamtang Thangthang niphai krepho arni KSA ASDC Youth Front atum pen ingsamjin pen kachesong tangdet pen aphi hem kachevang bom ahut onlangdo kebe kechiso atum tovar tonpaksi Karbi ariso atum aphan areng hu nangpaso dunlo. Laso alam aputhak pen semi party lapen dhorom alam chipupe pin pen Karbi arat atum ta thurpaksi erset prungset pen kachesong asai semi deng ponlo. Lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council atum pen semi, lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum pen semi Karbi Anglong along kang along kedo PGR VGR alongle along aron re pen kedo kebe kechiso atum aphan tharle pon-et pusi lamchak chipi ponlo. Bonsemi MP kili ketebok ajok pensi labangso asai keklemji aphan malomso aphan ke ington pon nangkoklo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen lamchak kachipi pon ateng pensi pini Vosik niphai krehini arni sitame PGR VGR alongle alam aputhak Karbi Anglong Autonomous Council along semi mei ingni ponlo. Labangso amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kachari pon along MLA Dorsing Ronghang, EMs MAC, abarim MP Horen Sing Bey, abarim Minister Jotson Bey, abarim MLA Doctor Dharam Sing Teron, Karbi Anglong Autonomous Council Principal Secretary, DFO, AR lapen department along officer atum anta chetongdun. Election aphrang aphrang PGR, VGR, KSADC, KSA, lapen KNCA atum lapen KSADC Youth Front atum, halatum kachesong ateng pen alanglitum dong dak neliphan ta pinpur alo nangpilo, lapen alanglitum Diphu along ta alanglitum dharna dolo. Laso aphi abangke Dongkamukam along tame alangtum revenue circle along dharna dodamlo. Lapen nangpar tame PGR, VGR along kedo, hala adung kedo atovar along amat alangtum professor, mane laso procession damlo, armu chejeng dolo, laso armu chejeng kedam bom ahut penan avi kave atum apran, laso kether kehap areng apiso ata dolo. Laso ateng pen itum Karbi Anglong Autonomous Council pen Team Karbi Anglong ahin tame MLA Dorsing Ronghang kehai lapen ke Amarsing Land Revenue alangliphan toi pen lapen Revenue Department atum toidun pen hala adim an jitu dharna kedo adim mate armu chingrum kedo adim an Kheroni Chariali along pele thumlo. Peledun pen nelitum hadak alanglitum tame rat atum aphan lamchak pilo, je netum chingvai chingsai pen, Karbi Anglong along kedo-an, song kedo-an, organization kedo-an atum aphan netum chingvai chingsai pen isi netum rai pipo. Laso ateng pensi dak neliphan birta nangpilo, neli bang ave aphi report nangpilo alanglitum. Laso ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council pen nelitum song kedo-an Karbi Anglong, Karbi Lo Kacharli Asong pen chenglok kedo-an lapen ke akaprek kaprek political party kedo-an lapen ke organization kedo-an lapen kethek kere Karbi Anglong kedo-an abangphu bangphi atum aphan, ex MP kedo-an, ex MLA kedo-an, lapen ex minister kedo-an, ex CEM kedo-an, ex EM kedo-an, ex MLA kedo-an, ex MAC kedo-an atum aphan ta netum teramlo. Hangponsi Karbi Anglong Autonomous Council pen patirpi ponsi Arboretum along itum chingvailo. Penan chingvai chingsai pen isi, mane chekroisar pen isi rai pilo, hadak ke chekroisar pen isi la cheperailo, kacheperai ateng pen lapu heno je isi high power committee seng nangji pulo. Laso High Power Committee keseng ateng pensi pini je election dokok amat, code of conduct dokok amat, je Lok Sabha election dokok pen ajok, code of conduct dokok pen ajok, nelitum abangke halaso High Power Committee abang ingni longledetlo. Lasi ingni longledet tame nelitum kachechak ateng pen je PGR VGR along kedo sorkari gaonbura atum aphan ke nelitum ke aron re pen kepekpon apot nelitum ke ingthanponji. Lasi aphrang phrang ke kedo a-government atum halaso ke laso kangkrung kangsai avedet pen ajok alangtum aphan ta appointment pidetlo. Lasi bangkre-isi sorkari gaonbura atum aphan nelitum kachechak ateng pen puthot arni ke alangtum aphan asakuri abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen pavedetlo. Laso ateng pen ako pini PGR VGR meeting, High Power Committee pini nelitum chingvai chingsailo. Kejutsi abangke raidan pilo je nelitum non chiklo jon angbong la gute angton laso a-documents kelongji aphan nelitum isi a-committee ako sengthulo, lapen ke haladak pen laso committee a-documents kisuman gazette notification nelitum longlelang. Ladak gazette notification ke dak Dongkamukam circle ta ave, lapen ke dak revenue circle Diphu ta ave, Diphu circle ta ave, lapen Phuloni circle ta ave, lapen Karbi Anglong Autonomous Council along ta ave. Lapen pini laso High Power Committee along Johnson Bey akehai tame pangdakponlo, alangli din ho tame chengponpo, ba kecheng aphan hukum pilo. Halaso ke Bagisa Terang ARO, lasi alangliphan ta pini pangdak, alangphan ingdakpondetlo. High Power Committee along chekroi sar pensi alangphan tame High Power Committee along pon nangji pu pensi thappondetlo. Holiram Terang akehai alangli nelitum aphan laso prostab kevang pen amatsi alangli kejongpon ateng pen nelitum chekroi sar pen alangphan ta ingdangpondetlo. Lapen ke nelitum laso halaso tame Johnson Bey ta paklanglo je Johnson Bey kedo ahut ta laso gazette notification abangke longle. Athe lake British ahutsi laso gazette notification abangke kipi. Lasi laso gazette notification nelitum ta Karbi Anglong Autonomous Council pen hala election aphrang pensi hukum pilo lapen ridam-etlo, non ta longlelang. Lasi Delhi along tame, Shillong along tame puthot kiri thiri aphan, kiri patarliji aphan pini lithot tame nelitum ako chingvai chingsaiponlo. Sir, lapen la Phuloni circle pen la Dongkamukam circle along pen do-an illegal encroacher atum aphan PGR, VGR along kedo atum aphan eviction vek. La eviction ji aphansi laso process si non pini klemponbomlo. Sir, labangso eviction ji aphan apor ko-an nang? La apor ke hala nelitum step by step chingvaiponbompo, laso ko-an ma ke abangke nangtum aphan ako nangpachinithubompo. Choibo. Karbi Anglong Autonomous Council along BJP atum ingnilo pu pen ke Borpung, Tarapung, Inglong havar anta mobile network kipi pen rat atum pen masap kejoi ke dolo. Lasonsi Duarbagori MAC constituency keparlopon angkang along sitame school ahem kasalok pen ajok rat atum pen sitame isi ning kangsam ke dolo. Bonsitame penang an ahavar along abangke tovar keheno parpik ajok pensi non barla apor ahut arve kejang ahut rat atum pen kachelengji aphan kesung dokoklo. Lason thakthaksi Duarbagori MAC constituency keparlopon angkang Dolamara PS keparlopon Upper Dokhora arat atum tovar kachelengver atovar along thepai kanglem pen ajok rat atum tovar kachelengji aphan kesung dokoklo. Lapen labangso ahavar along klimsomar atum arnivangsi labangso atovarsi school kedam kevang kacheleng. Prapjin pen labangso atovar keselamji aphan Upper Dokhora arat atum pen EM Richard Tokbi lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan chiningripon. Aning kangsam pen Duarbagori along alangli kemesen asai klemdang pu apotsi nelitum akesung aphan prapjin pen pini penap angbong pusitame alangli labangso tovar keheno aphan ne thepai kanglem. Labangso along kedam kevang kasiksak non het keso atum ta kacheponlo, latum ta gari vang unji kalilo, bike ta un-e si akeng nangsi kedam nanglo. Lasi la non prapjin pen Sir Richard Tokbi nelitum akesung along vang asonte pusi Richard sir na nelitum aphan kerap abang ke nelitum aphan school repairing nangte alangli mesen pen nangklem pilo. Labang ke heri nelitum sorkar mo ave. Lapen bortoman penang an abangphu atum keduk kesung hem rikave pen eri PMAY hem hum bipon ni longlo bon. Lake khini abang neli thek alam lela. Nang ante la kedamtang nelitum kajong ateng pen te nai tolong ke net ave sitame non network dolo, kaso sorkar si network nangpilo lapen kejun alang tame hello bing bing si sokdam pulo ante ke non JJM scheme lang kipi kaso sorkar si kipilo nangli than ik. La JJM karta apot JJM scheme nang ke la non BJP sorkar si nangpilo karta apot neli pen lele dam nangtum arju apot mesen lo. Lapen network tame la non BJP sorkar heri here Prime Minister Narendra Modi alangli ning kematha here India Digital pu laso aputhak pen sitame nelitum aphan here nelitum aphan akilo net abang ke Lucy Teron amen pensi nelitum aphan Paradhara along nang-elo. Lata here Richard Tokbi lapen Sir Doctor Tuliram Ronghang alanglitum kenang pensi nelitum aphan kerap nangkelo. Mane non abang nangtum latest kaningje abang la atovar. Oh, non bortoman dikhe koi nelitum kesung nai ke lang abang ta dolo lapen net ta dolo, pusi non abang ke bisi koi abang ke tovar abangsi kenangsotlo. Nelitum aphan bisi ke pini penap akesung kejoi keji aphan ke la tovar henlo nelitum main abang ke. Lale nangpi thek asonlo pulote nelitum here kurvang thulo, here Richard sir aphan lapen here CEM Tuliram Ronghang sitame. Ante rong ko-an do nangtum pu? Nelitum Paradhara along rong thom dolang. Rong thom dolang ti. Nangli men chethan ji ma? Neli men Borsing Teron. Oh, nangli rong ke? Neli rong Longki Teron rong. Vosik niphai 12 arni Borjan ahavar Karbi Rong Asar Amei atum pen Hidipi Community Hall along pherangke amei kangni pon. KSA atum kachekak-et mate ro pho kedokok ajok pensi KSA atum ko-an ma jakong kangtang nangji abangke non abangke KSA ajakong sitame ingdukvok asonsi nangmandetlo. Lasi kachesong along aphan sitame ko-an ma kangtangdun nangji abangke la-an abangke ingtangdundet asonsi thekpon longlo. KSA atum kachekak-et pen ajok Borjan ahavar Karbi Rong Asar Amei atum sitame ining duk chepaklangpon. Longri longpat lapen khei kacherakomji aphan KSA atum isivet kedoji aphan kenangsotlo. Lasi prapjin pen KSA isivet dovek nangpo pusi Borjan ahavar Karbi Rong Asar Amei atum pen labangso pherangke amei along KSA atum aphan chiningripon. Labangso pherangke amei along pen Borjan ahavar amei Rong Asar Amei ameiphu Kehai Tokbi, dun ameiphu Harlongbi Ingti, chunbang Dorsing Hanse, lapen TC pen Vinod Ingti Kathar, lapen ke Borjan angkang rong asar atum ta chetongdun. Hidipi pen Sarpin Purisu, Karbi Longri Abirta. Adam abangke lapulo jongsi Karbi rong asar chapulo jongsi ilitum asomar, mate ilitum la Karbi lo charli asong atum jongsi eklevet dadi te ilitum akhei abang sungpi-i, la sungbom-i, susongsi ilitum abang mathaksi la Karbi Rong Asar Amei, Hidipi Amei ahin pen ta sona an dengpon kapachinglong amei. Lasi athe ke ilitum, hala alanglitum kemang dam ta KSA kemang dam abangke longri paklar lonang. Oh. Pu alamsi kepudam, alanglitum amoto ta. Lasi jongsi ilitum ning isivet dode, eklevet dode, pulo ante non son athaksi chethak jam, dojam, rejam, thekjam, pulote ning isi ave pulote ilitum ajat akam sita chunche. Lasi ilitum khei mo arbung pu, KSA atum abangke khei mo arbung pu pudam, mane khei mo aphi Karbi akhei aphan ta kangthur ponji, ma Karbi akhei aphan keklem ponji abang klem pon thekthedetji. Sonata selang alang central ta pen kedeng ponji tu lasa angkung nelitum dak Karbi Rong Asar Amei, Borjan Havar Amei pen ta kedongdun pamelo, nelitum kadokave rong asar kedo-an, dak Borjan Havar kedo-an ta nelitum seta la thakjam abang thekdo abangke nelitum ta ningduklo. Lasi nelitum seta la chiklo jon angbong jitu kehot pon, laso ateng chingrum vek nangji pusonsi nelitum ta ninghang, pen nelitum Karbi Rong Lo Charli Asong mate KSA atum aphan ta, alangtum ta mathasi chinung to po pusi nelitum choningri ponlo, lapen nelitum ningthe ponlo. Vosik niphai 12 arni USACA Diphu Regional Committee atum pen chepatirpi ponsi Lumbajong Education Block keparlo pon Diphu rongsopi pen kachikoi not Sarthe Kramsa LP School along an kahumri dam lapen ke kacharli bom klimsomar atum aphan semi notebook keron pon. Sarthe Kramsa LP School along kahumri dam along USACA tiripi ameipu Bibison Teron, USACA Diphu Regional Committee achunbang Thengtom Tokbi, lapen ke Sarthe Kramsa LP School along lo thanbangpi Bhomta Terangpi, Basapi Tissopi, lapen School Managing Committee ameipu Babusing Kramsa atum chetongdun. Nihang Karbi Anglong lapen Nijang Karbi Anglong angkang along pen semi primary lapen high secondary school along pen semi lo thanbang duripik anlang. Lower primary school along hum 208 an abangke single teacher mate lo thanbang inutvet pensi kethan pon nanglang. Lapen high school pen high secondary along pen semi bang 600 suse lo thanbang anghoi papleng nangji dolang. Lo thanbang kaduripik ajoine pensi lo kacharli osomar atum semi ko-an ma kethek nangji pen ke la-an ateng pen ke thekdundedetlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council along kethe keding atum pen semi lower primary lapen higher secondary school along an prapjin pen lo thanbang ahoi papleng etji aphansi USACA tiripi ameipu Bibison Teron pen choningri pon. Ani sitame nelitum aphan nangcherap nangchetudun bompo, hirjume nangpidun bompo, jakong horang nangpidun bompo pusi nelitum ta tovar cholangdinglo. SSA Lumbajong Education Block angkang arlo kedo Diphu rongsopi pen chekoi not Sarthe Kramsa LP School along nelitum asong ahin pen pini dak nanghumrilo, nanghumridet pen abang dak thekdam long abangke dak abangke compare to other primary school mate LP school ateng pen dak abangke compare, conducive educational atmosphere pen jitu comparatively better labangso educational atmosphere nelitum thekpon longlo. Lapen angko nelitum ningje pontun je Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arlo primary pen high secondary school angdeng along abangke thanbang kadure thektik. Karbi Anglong context alongsi langpudam pulote 208 LP school along ke nangta single teacher si suli bom asonsi nelitum thekpon long. Lapen apar sitame high school pen high secondary along abangke more than 600 teaching post ke anta vacancies dolang. Lasi labangso lo thanbang kavedet ajok lo kacharli amumar atum tame pini an ketikuk mane kesung katora labangso katikuk dokoklo. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethek ding tame labangso thanbang kadure primary school pen high secondary school along tame thanbang tame anghoi tame don tame papleng pon serang nangpo. Lapen apar sitame Karbi Anglong arlo CUET, AUT, CUET exam center kavedet pen kedamtang apor ahut Karbi Anglong along lo charli bom ariso yang atum pini an kesung katora dokoklo. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethek ding tame CUET exam center kebi Karbi Anglong arlo kebi pon serangji aphanta choningri pon padikrimlo. Lapen apar sitame non hejong ma kedamtang apor ahut sitame Assam government pen jitu TET Empowerment Committee pen labangso prekjam adim along mane jasemet pen abangke Karbi Anglong arlo sitame Sixth Schedule TET labangso jitu asatlang do lapen halaso Sixth Schedule TET along tame more than 300 abangphu bangphi atum abangke labangso TET exam along tame, so, TET exam along tame alangtum qualify lo. Sitame pini arni anta alangtum tame thanbang ahoi pekpon bedeklo. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council tame TET qualified candidate atum aphan thanbang ahoi mate teacher post kepekpon mek si masi nelitum ahin pen ta choningri padikrimlo. Borpathar Police Station raikom sakhi atum pen Kakrajan checking post along naka checking asai arnivang sitame asai kedeng bom ason thakthaksi pini Vosik niphai 12 arni sitame raikom sakhi atum pen naka checking asai kedeng bom apor ahut Dimapur anat pen kevang bom Tata Accent ML 06 L 7552 along raikom sakhi atum pen kiri kekruk asai dengdunsi raki amu mate yaba tablet packet 38 an longponlo. Lapen pangrumpet pen 36 amu an longponlo. Laso raki amu pen kasenangchek abangphu Muhammad Abdul Latif Manipur asor pusi pangthekpon. Raikom sakhi atum pen chepedengponsi aron ateng pen sai klemponlo. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an pensi kangtonpon-iklo. Domi thakmi kardom.